Matijong niphai 27 arni Balipathar havar along Student and Youth for Justice asong mahang kethek ingdeng sirkep alir alon pen ketalon pon. Labangso ketalon pon amei along mei chairperson Rajesh Ingti lapen mei alamthepi kejai pon Rocky Tokbi ahin pensi mei jai pon. Lapen alohi aman pen pen abarim MP Doctor Jayanta Rongpi, Pratima Enghipi, Rukmi Kumar Phangcho lapen kaprek kaprek man penghen atum anta chetongdun lapen lapu anat bang pharo pho susi arat atum ta chetongdunsi ingsamjin pen labangso ketalon pon amei pachun pon. For Justice ningkan 9 years kechoklo, lasi pini laso arni nelitum isi rat atum aphan mate Karbi Anglong do-an arat atum aphan isi kethan pachini kangtung je nelitum Student and Youth for Justice, SYJ lake nelitum Karbi Anglong mate nelitum dak Karbi arat atum aphan isi mesen pen nelitum kachelang ponji aphan lapen ke nelitum a-society along lapen ke ladak Karbi Anglong adang do-an atum aphan nelitum kachelang ponji lapen ke la-an sose aphrang keja pon aphansi nelitum laso organization abangke nelitum amahang patheklo, labangke 27 December 2012 aningkan si nelitum dak Balipathar alongsi mahang patheklo. Lasi lason thakthaksi laso pini arni tame nelitum ladak Balipathar alongsi pini birth anniversary mate foundation day tame nelitum daksi patilo. Lasi nelitum SYJ pen kipu kangtung mate Student and Youth for Justice pen kipu kangtung labangke lahenlo je non rat non jitu pirthe along sulibom mate India along sulibom je non ruling government, government atum rat aphan kachongthui lapen ke asonson ahormu ador apaso lahai abangke nelitum tame ilining duklo lapen ke Karbi Anglong atum aphan Article 244A laso apot non an tame a government tin le vang sitame abatai abatai nangkachongthui pen Karbi Anglong arat atum aphan kepamanghu labangke nelitum kroikre lapen ke nelitum la-an sose aphrang tame nelitum chesong ponji lapen ke ako non ahormu tame ador kepapat bor do, lasi lahai apot nelitum ning samse lapen ke labangke nelitum ako chesong nang. To, nelitum SYJ asong pen labangso kadokave media korte atum aphan sitame nelitum ahin pen nelitum aphan kardom pajir-iklo. Pen nelitum pining an abangke la SYJ asong abangke ningkan sirkep keplenglo. Labangso ningkan sirkep kepleng along nelitum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ke-appeal kangtung abangke nelitum labangso Students and Youth for Justice asong abangke justified nangji Hemprek along sitame. Lasi nelitum theklonglo penang an asong atum, political asong, political a-leader atum kachongthui. Lasi nelitum abangke kachongthui kachobai abangke longle, athe ahok justified alongsi ahok kangsir kangchap aphansi nelitum abangke ning kehang lapen ahok komatsi thailongri apharman karjap ma hala aphansi nelitum supportji pusi pini nelitum labangso SYJ asong pen ke-appeal kangtung abangke lalo je nelitum CPIML asong aphansi nelitum pini theklonglo, penang an nelitum a-documents pen chenglok kedamtang alo an theklong laplo, ingchap laplo, nelitum ahokpet Hemprek kehang asong abangke latumlo pusi nelitum theklongdak. Lasi non penang an kacheparjan do, la ASDC pu, athe nelitum ke halaso ahut 2012 aningkan nelitum laso asong kopi apotsi amahang pathek nangkok ma. Halaso asong amahang pathek nangkok ke lahenlo je ASDC movement kopi apotsi autonomous state longle ko le kopi apotsi pavirdetlo. Laso ining kipung, laso ining kejangje si pini nelitum. Assam Chief Minister abarim Karlitang Tarun Gogoi aphan Karbi Anglong District Congress Committee, KADCC atum pen chikimodunsi akarjong chomrong me kapadodun longji aphan kaprek kaprek adhorom atum pen arnam ardom pipon. Laso aphi Karlitang Tarun Gogoi aser lang along lodam. pidun bai abangke alangli ihui isi Assam cholong sudak oi phit bostame alangli Chom Rongme dodun kok le kero pu alam kali. Alangli penang an kemat tekang do Assam alongri kepachingthurji aphan, especially ilitum Hill District hini, Dima Hasao lapen Karbi Anglong alongri kepachingthurji aphan do. Halaso kebor-i angbong pen pangbar dam pulote ilitum penang an kepachingthurji lo. Lasi pini asonson alangliphan kachikimo along ilitum nangli neli manang. আজি আমি প্ৰয়াত অসমৰ প্ৰাক্তন মুখ্যমন্ত্ৰী তথা জননেতা তৰুণ গগৈ দেৱৰ আমি যোৱা 9 ডিচেম্বৰৰ পৰা যি শান্তি ভাৱনা নামৰ এক যাত্ৰা কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছিলোঁ, সেই যাত্ৰা কাৰ্যসূচী 18 দিনত আজি আমি উপস্থিত হৈছোঁহি। আৰু আজি অসমৰ দুয়োখন পাৰ্বত্য জিলা, আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাত আজি এই যাত্ৰা অনুষ্ঠিত হৈছে। মই সাংসদ তেখেত গৌৰৱ গগৈ ডাঙৰীয়াৰ প্ৰতিনিধি হিচাপে আজি উপস্থিত হৈছোঁ। অনিবাৰ্য কাৰণবশতঃ তেখেত আজি উপস্থিত হ'ব পৰা নাই, তথাপিও তেখেতে আমাৰ সমগ্ৰ কাৰ্বি অঞ্চলৰ কাৰ্বি ভাই ইয়াত বসবাস কৰা সকলো জনগোষ্ঠীৰ প্ৰতিনিধিসকলৰ কাৰণে এটা অডিঅ' বাৰ্তা ইতিমধ্যে প্ৰেৰণ কৰিছে। আৰু আজি এই বাৰ্তাটোৰ জৰিয়তে প্ৰয়াত জননেতা তৰুণ গগৈদেৱৰ যি অপূৰ্ণ সপোন আছিল, যি আধৰুৱা সপোন আছিল, অৰ্থাৎ সমগ্ৰ অসমৰ সকলো জিলালৈ তেখেতৰ যোৱাৰ যিটো এটা শেষ ইচ্ছা আছিল, সেই ইচ্ছাক আজি আমি সকাৰাত্মক ৰূপত পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। আজি ডিফু অঞ্চলৰ সকলো ৰাইজে, প্ৰতিনিধিয়ে, দল সংগঠনে যিদৰে তেখেতৰ প্ৰতি আন্তৰিক শ্ৰদ্ধা আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিলে, সৰ্বধৰ্ম প্ৰাৰ্থনা সভা অনুষ্ঠিত কৰিলে, য'ত পদ্মশ্ৰী ৰংবং তেৰাং ডাঙৰীয়াকে প্ৰমুখ কৰি বিশিষ্ট সাংবাদিক বন্ধুসকল বা অন্যান্য দল সংগঠনৰ প্ৰতিনিধিসকল উপস্থিত আছিল। সকলোৱে ছাৰৰ প্ৰতি যি আন্তৰিক শ্ৰদ্ধা জ্ঞাপন কৰিছে, তাৰ বাবে আমি তেখেতৰ পৰিয়ালৰ হৈ আৰু সাংসদ গৌৰৱ গগৈ ডাঙৰীয়াৰ হৈ সকলোকে আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এই সৰ্বধৰ্মীয় প্ৰাৰ্থনা সভাৰ পিছত আমাৰ ৰিক্ৰিয়েশ্যন আমাৰ পাৰ্কত গৈ ছাৰৰ অস্থি ভস্ম তাত বিসৰ্জন দিম। আৰু আমিও আশা কৰিম যে আমি যেনেকৈ শদিয়াৰ পৰা ডিব্ৰুগড়লৈ তেখেতক নিয়াৰ যি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ, ঠিক কাৰ্বি আংলঙৰ বোৱতী নদীয়েদি এই অস্থি গৈ আমাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰত গৈ সাগৰত গৈ বিলীন হৈ যাব। আৰু ছাৰৰ যিটো সপোন আছিল যে পৰ্বত, ভৈয়াম, নদ নদী সকলোৱে একত্ৰিত ভাৱনাপূৰ্ণ যাতে অসম হয়, সকলো জনগোষ্ঠীয়ে যাতে শান্তিত থাকিব। Kedamtang Matijong niphai 25 arni Phuloni MAC constituency parlopon angkang Langherang ahavar along Langherang Baptist Church atum pen Merry Christmas ali arlon pen talonpon. Bangso ketalonpon along EM Lunsing Teron lapen Phuloni MAC Dorsing Ronghang atum arideng pen Langherang Baptist Church apaisong mate boundary wall ingpupon. Langherang Baptist Church atum pen sitame lapu anat bati barsu lapen guest house akenangsot pu alanglitum jongdun pensi EM Lunsing Teron arideng pen porlo pajirpon. Lapu anat EM Lunsing Teron pen sitame non kevangsi 2021 aningkan abangke bati barsu kachiti ahem piponpo lapen lapu anat guest house abangke alanglitum non laso aputhak chingki chingvaiponpo pusi alangli ahin pen lamchak pipon. Karbi Longri Abirta, Dokmoka, Waisong Terang. Nimarli atum labangso alun lun-et lo tangte number 4 program along Tripuri boundary wall ketang district ketnon. Lapen det lo tangte Bible kaporhi neli kadokave Karbi Anglong alangli sita kachesik arat atum aphan, jadi aphan Christmas akardom lapen non kevangji ningkan hini hirjume akardom pajirlo. Lasi nelitum dak nangchetongdun abangke number 1 abangke boundary wall kangpu. Lapen second abangke pini dak Arnam kardom, laso pini Jisu Christ amahang kethek an, laso kardom along nelitum nangchetongdun, itum Mahamaya team pen. Ate dak non hejong tame local MAC ta nangchetongdun pen alangli kaprek adim mane kedam si alangli dam bibilo. Ante la memorandum aputhak kangni. Dak memorandum nangpidunlo, mo het dak meeting along dak piponlo, je dak kedamtang 2020-21 aningkan abang election pen along pen alanglitum laso boundary wall tangpi-e. Lasi non kevangji 21-22 abangke laso kapatang ponji aphan lamchak kipi kanglo. Laso atengsi 21 2022 laso annual election pen abangke doponpo labang. Lapen la memorandum along son ko-ansi dak sonni nangpinpur alo nangpidun do, isi abangke guest house. Guest house abangke amount nangketang, labangke department pen abangke monit chot tahai. Lapen laso kim nang nangji pulote ladak local MAC do, akehai Dorsing Ronghang sir do, alangli pen chingvai chingsai nangtong. Seta dak isi angko pinpur damthu, 2 number agenda abangke labangke toilet. Ahok lo pima. Sunday Sunday arni alanglitum dak church kedo, pen chetong o, lasi bak baso, dak kenangsot kedam, lasi laso abang abangke neli kata PNRD department pensi uri ponpo. Mentu aningkan si pangcheng ponpo sir, pangcheng. La non 2021 action plan abang abangke non March ending te kejut. Lasi non March ending aphi pen pulo tangte, nelitum ako annual action plan ingni dipo officer atum pen, lapen Team Karbi Anglong pen chingvai, mane chingvai, ko laso chingvai chingsai si labang thapon. Kedamtang Matijong niphai 25 arni lakha 10 Howraghat constituency along sitame mini stadium along BJYM atum pen patirpi ponsi karklitang Atal Bihari Vajpayee mahang kethek arni arni arlon pen ketalon Howraghat Yuva Morcha amaiphu Bhupen Barma pensi mei chari pon. Labangso amei along alohi aman pen pangchetongdun EM Khonsing Rongpi, East Karbi Anglong District Committee BJYM achunbang Sarsing Tisso, East Karbi Anglong District amaiphu Bidya Sing Ingti, VDC a Chairman Ganesh Enghi lapen kaprek kaprek man pen kedo atum ta chetongdun. Thot bangso amei jutdet pen aphi BJYM atum pen patirpi ponsi volleyball arnisi mate one day match aphan kepachete asai padopon. ইউথবিলাকে ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিছে এই খেলটোত। আৰু এনেকৈ খেল বাতাবৰণ আমি হাওৰাঘাটত আনিব লাগিব। হাওৰাঘাট এটা স্পৰ্টছত নাম কৰা এটা জাগা, ঠাই হয়। এই নামটো আমি পুনৰ উত্থান কৰিব লাগিব। আৰু আহিব লগা দিনত অলপ আগতে আমাৰ স্পৰ্টছ ছেক্ৰেটাৰীয়ে কৈছে যে আমাৰ এই মাৰ্ঘেৰিটাত এটা junior volleyball match competition অসম ভিত্তিত হ'ব গৈ আছে। সেইকাৰণে গাঁও অঞ্চলত যিমান junior volleyball player আছে, আপোনালোকে যোগাযোগ কৰিব। যোগাযোগ কৰি আমাৰ ইয়াত আমি কোচিং দিম, এসপ্তাহমানৰ কাৰণে কোচিং দিম। এই কোচিঙত যাতে যেন ভাগ লয় আৰু ভাল খেল তাতে যেন প্ৰদৰ্শন কৰি আনি সুনাম হাওৰাঘাটৰ কাৰণে লৈ আনে। এই মই সকলো বিজেপি কাৰ্যকৰ্তালৈ মোৰ এটা অনুৰোধ, আমি অকল ৰাজনীতি কৰিলে নহ'ব, আমি যুৱকৰ মাজত স্পৰ্টছ অৰ্থাৎ আমি আহিব লগা যি আমাৰ ভৱিষ্যত তাক নিৰ্মাণ কৰিবলৈ হ'লে আমি যুৱক যুৱতীসকলক আমি স্পৰ্টছত ইনভলভমেণ্ট আমি কৰাবই লাগিব। অৱশেষত সকলোকে আজি এই দিনটোত যিমান একাডেমি, এই স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ যি কাৰ্যকৰ্তাসকলে খেলটো চলাই দিছে, সেইকাৰণে সেইসকলকো মই মোৰ হৈ মই ধন্যবাদ যাচিছোঁ। অৱশেষত অটলজীৰ বাৰ্থডে উপলক্ষে মই সকলোৰ আগত এটা শ্লোগান দিম। আপোনালোকে অটলজীৰ বাৰ্থডে উপলক্ষে শ্লোগান দিব মোৰ লগতে। অটল বিহাৰী বাজপেয়ী জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। অটল বিহাৰী বাজপেয়ী জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। অটল বিহাৰী বাজপেয়ী long live. Long live, long live. Atal Bihari Vajpayee long live. Long live, long live. BJYM long live. Kedamtang Matijong niphai 25 arni Bokajan Development Block asai hem along Bokajan Development Block atum pen patirpi ponsi Good Governance Day arni ketalon pon. Labangso ketalon pon along alohi aman pen peng kachetongdun Bokajan MLA Doctor Numal Momin, MAC Mukut Mahanta, Bokajan BDO Junali Nath, Bokajan along chokomar klembangphu bangphi atum chetongdun lapen lapu anat bang 250 sose arat atum chetongdunsi ingsamjin pen laso arni ketalon pon pachun pon. Sarihajan Karbi Longri Abirta, Mahendra Rongpi. Atal বিহাৰী বাজপেয়ী দেৱৰ তেখেতৰ জন্মতিথি, সেইটো উপলক্ষে বিভাগৰ অসম চৰকাৰ তথা এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ হৈ আজি আমাক 25 তাৰিখে এই অনুষ্ঠানটো আমাক কৰিবলৈ দিছে। প্ৰত্যেক মানে খণ্ড উন্নয়ন অফিচত, ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলত আমাৰ কৃষকসকলক লৈ পেলাই আজি এই অনুষ্ঠানটো আমাক পাতিবলৈ দিছিলে।